Yo a Key se la come y a Key no. Él se la come. Pero si ese hombre me hace pedir estos cuadritos. ¿Quién me apostó? Yo me aposté que usted no se comía los 3 grandes. Ella costó 1000 pesos conmigo, que tú no te la comes, yo que sí. Bueno. Ese es uno que este hombre dijo. va a comer. Este es uno que este hombre dijo. Yo pago a 200. Para taparme. Ahora quiere que está falla, que está su... Ya. Para atrás, quédate ahí, vete. Hay que pasar los testigos también. Dígale ahí que. Ay, pues ya eso era. Recógele, ching. Ay, Caide, me ha apostado, güey. Dile ahora, Te ha apostado el Caide. dile. Ay, Dios mío. Beto, te felicito. Los testigos,